Hauzik tabirasi wari macha Napl Sainasi ama matam sangna ashramda lainingduna leirubadagi sonjilaklaba masa kankhalhanabagidamakta mahakki leibak adugi konungda matam khara leirunabagidamakta laklami konung yauraba matamda ningthauna sainasi adu yamna harau tayamna okpaga loinana mahakna lainingba matam fauba leiba yagani haina sauthokna hairami sainasi adu ningthau aduda karigumba wafam ama fauba phongdoklamba tawdana konungda matam khara leirami matam kharagi matungda sainasi ado mahakki ashramda hanba matam yoraklami ningthauna sainasi aduda mahakna halamdaida mangondagi kari pambage hangba laklami ningthau adugi matau aduda sainasi aduna ningthauda mahakna apamba khudingmak piba ngamgadra hanglami ningthauna chauthokna khumlami karigi ngamdani sainasina pambirabadi aihake pukai langaida leiriba lanthum punamak laukhiba yagani sainasina tapna khumlaklami konungi langai pukai pumnamak asidi nahaki sunatana punamak asidi leibakini nangdi sumnagi asenarang oijabani ningthauna hairai adudi aigi konung ase laurodana sainasina khudakta khumlaklami konung asidi nahaki sunatana asidi leibak asigi miyamgini ningthauna makha tarai adudi aigi hakchang ase laubirodana sainasina ithau thawaidana khumlai nahaki hakchang asidi nahaki nasa nasugini aina karam lauba yagani upai leitraba ningthauna sainasi adugi mamangda khu khudak kullaga hairai sainasina chanbiduna aingonda takpiro aingondagi kari pambibano ningthau adugi matawdo munna yenglaga sainasina hairaklami fare nangna tasengna pige khallabadi nahaki Napl ado aingonda pitholaklo nahaki Napl ado aingonda pitholak-laba matamda nahakna leibakki leingak sasanda hena pungning changba amadi praja miyamgi mari na fagalakani tasengbadi Napl haibase mang taknanabagi maruni fana chawba mi oisanu Napl na mangoinarabadi mahakki mangnabagi lambiromda khong thangjilaklabani